Todo continúa con Garfield 2. La doctora Elizabeth Lees Wilson se va de viaje de negocios a Londres, Reino Unido, y John, su novio, hace el viaje también como una sorpresa para proponerle matrimonio. Por miedo a quedarse solos, las dos mascotas de John, Garfield y Odie, escapan de una perrera y se esconden en la maleta de John. Al llegar al hotel, estos escapan de la habitación y terminan perdidos en las calles de Londres. Mientras tanto, en el castillo de Carly, cuya propietaria, Lady Carly, ha fallecido, vive su amado gato Prince onceavo, quien es exactamente idéntico a Garfield y tiene una vida llena de lujos, y dejan su testamento a Prince como heredero del castillo, lo cual enfurece a su sobrino Lord, porque ahora solo será el heredero de la propiedad una vez que Prince fallezca, por lo que entonces busca